Di anunya ada hasilnya. Adalah ada. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Siyarus Salikin, kita hadirkan hati kita seberataan bahwasanya kita yang hadir di dalam ini majlis, kita mendengar apa yang dahulu dikisahkan oleh Rasulullah. Pada hakikatnya seakan-akan kita dilajari lawan Rasulullah, dikarenakan di dalam ini kitab tersimpan, terucap, tertulis di dalamnya itu Quran dan hadis. Quran dan hadis semuanya dari lisannya Rasulullah. Nah, oleh karena itu kita seberataan yakin akan mudah-mudahan dengan berkat kita yakin, mudah-mudahan nanti kita bisa bertemu dengan Rasulullah. Mudah-mudahan kita dicintai lawan Rasulullah. Jua mudah-mudahan kita diberi Allah cinta untuk bisa mencintai Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat dibaca ini kitab, kita seberataan dosa yang terdahulu lagi yang terkemudian diampuni lawan Allah, zahir dan batin. Keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. Jua mudah-mudahan dengan berkah dibaca ini kitab, dengan berkah majelis ilmunya Rasulullah, mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat nanti di akhirat, mudah-mudahan. Sebelumnya sama-sama kita membaca istighfar dengan niat kita minta ampun lawan Allah Ta'ala, dan juga kita bersama-sama membaca syahadat, mudah-mudahan kita mati husnul khatimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna wa fi salabina salih wa bihi sanadun ilayhi wa masyayikhna wa muallimina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم وعظيم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد الآبدين الدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه فضيلة الخشوع. Artinya ini kelebihan khusyuk, yakni hadir hatimu kepada Allah Ta'ala di dalam sembahyang. Firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, wa aqimis salata lidzikri, yang artinya dirikan olehmu akan sembahyang dikarenakan ingat akan dikau. Itulah ya. Nah, jadi ini malam kita sedikit membaca di dalam kitab Syiarus Salikin tentang bab yang menjelaskan tentang kelebihan khusyuk di dalam sembahyang. Diartikan di dalam ini kitab yaitu hadir hati di ketika sembahyang. Itu bahasa kitanya sembahyang kita kada boleh sama sekali kita kada ingat lawan Allah Ta'ala. Apabila seandainya sembahyang kita ingat mulai awal sampai akhir, nah berarti sembahyang kita itu khusyuk. Nah apabila sudah khusyuk ada fadilat di dalamnya itu. Fadilat ini kelebihan yang akan Tuhan beri ke kita. Nah itulah biar. Setengah pendapat di dalam kitab khusyuk pada mungkin bisa dipakai, diketahui dengan panca indera nang di luar, sebagaimana mata, sebagaimana tangan, sebagai hidung, sebagaimana nang lain-lain itu bukan dengan itu kita khusyuk. Nah adapun khusyuk hanya dengan hati. Itulah ya. Jadi hati yang bisa khusyuk. Nah apabila hati merasa Allah Ta'ala itu ada merasa ada inya merasa dengan Allah Ta'ala di dalamnya sembahyang. Nah seakan-akan boleh jadi diartikan atau boleh jadi dirasakannya inya dilihat oleh Allah, boleh kayak itu. Nah boleh juga merasa inya melihat dengan Allah Ta'ala. Nah boleh juga nang kayak itu. Nah apabila selalu mulai awal sampai akhir ingat inya dengan nang kayak itu, nah boleh dikatakan itu orang khusyuk. Nah boleh. Dan juga di sini dikisahkan apabila orang sembahyang itu kada khusyuk, sembahyangnya itu dianggap kada dipandang lawan Allah Ta'ala. Sampai dikisahkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, kada ada rahmat bagi nang sembahyang apabila sembahyangnya itu kada ada khusyuk, kada ada hadir hati. Diterima tetapi kada ada rahmat, kada ada keberkahan di dalam sembahyang orang itu dikarenainya kada khusyuk. Namun seandainya khusyuk otomatis ada keberkahannya, otomatis ada kena fadilatnya. Nang dikisahkan nang di dalam Al-Quran nabayar innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Hanya saja sembahyang yang benar-benar sembahyang itu akan mencegah perbuatan nang kada bujur, perbuatan keji, nang maulah aib, nang tercela itu kada akan digawinya apabila sembahyangnya itu bujur.
Nah, tetapi seandainya sembahyangnya kada bujur pang, otomatis tegawi perbuatan nang keji itu. Nah, sebagai contoh, amun orang itu nah sembahyangnya bujur sudah, khusyuk sudah, hadir hati selalu di dalam sembahyang, otomatis inya kada mungkin bisa berdusta lawan orang. Itu salah satunya. Yang kedua, inya mun sembahyangnya baik haja, bujur haja, ingat haja, kada mungkin bang inya cinta lawan dunia. Tidak mungkin. Nah, itu yang dimaksud akan khusyuk di situ ya kalau lah ya. Nah, mudah-mudahan kita mengesahkan di kitab ini nih tentang masalah khusyuk, mudah-mudahan kita khusyuk. Seandainya kita belum khusyuk, kita belajar hendak khusyuk ya kalau biar. Adapun seandainya kita mengharap kesempurnaan khusyuk, kada kawa. Kita nih kada kawa sempurna dengan khusyuk. Hanya satu orang aja yang kawa khusyuk sempurna. Siapa itu? Rasulullah aja yang hanya sempurna dalam khusyuk sembahyang. Itulah bian. Sembahyang ini gawian hati dan gawian nang luar. Jasad begawi, hati pun begawi. Cuman niatnya di dalam ibadat. Nah, itu kehebatan sembahyang. Jadi sembahyang itu wajib hukumnya bagi orang nang Islam, nang beriman, nang balik juga berakal. Jadi dengan sembahyangnya itu karena inya bisa menetapkan, bisa meyakinkan bahwa orang itu benar-benar beriman lawan Allah, lawan Rasulullah. Jadi bukan hanya iman dengan Allah aja, bukan hanya percaya aja. Jadinya harus juga mengerja apa yang disuruhkan sebagaimana sembahyang. Nah, sembahyang ini dituntut untuk khusyuk. Nah, itu ya kalau biar dituntut khusyuk. Nah, itu habis. Dan lagi firman Allah Ta'ala, wala takum minal ghafilin. Artinya janganlah kamu jadikan diri kamu itu daripada orang yang lalai, orang yang lupa di dalam sembahyang. Itulah biar. Jangan lupa ujarnya Sidin dah. Ujar siapa tuh lah? Ujar Allah Ta'ala tuh, firman Allah Ta'ala. Dan lagi firman Allah Ta'ala, la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Artinya jangan kamu hampir akan sembahyang padahal kamu mabuk hingga mengetahui kamu akan yang kamu kata. Yakni dikehendaki dengan mabuk itu, dikehendaki dengan mabuk, dikehendaki dengan makna mabuk itu yaitu mabuk dengan sebab kebanyakan cita-cita, kebanyakan angan-angan, kebanyakan yang dipikirkan di dalam hatinya akan dunia. Nah, itu. Jadi seandainya contoh kita sembahyang, kita kadang mau khusyuk, nang terpikir di pikiran kita di waktu sembahyang tuh kisah-kisah dunianya aja. Banyak itu kisah dunia di dalam kita sembahyang. Oh, berarti kita belum lagi dikatakan orang yang khusyuk. Dan ngalih akan menjadi khusyuk karena dunia itu masih ada di pikiran kita. Nah, itu Bang. Di pikiran kita masih hibak dengan dunia. Kebanyakan dunia aja yang ada di pikiran kita. Jadi kita nilai aja diri kita masing-masing ya kalabian. Seandainya di sembahyangnya kita tuh kebanyakan terpikir tentang dunia, oh berarti belum lagi khusyuk kita, belum lagi bujur kita tuh sembahyang. Berarti sembahyang kita cuma sekadar menjalankan kewajiban saja, bukan menjadi kasih sayang Allah Ta'ala. Nah, itu yang paling bagusnya ujar guru, sembahyang itu bagusnya menjadikan kasih sayang ke Allah Ta'ala, yaitu Jepang supaya kita kawa dicintai oleh Allah Ta'ala. Nah, itu Jepang lawan kita mudah-mudahan sudah tuntung selesai kita dicintai lawan Allah Ta'ala, kita nyaman kita sudah ya kalau biar. Supaya kita juga nyaman. Yang mencintai kita nih ampun dunia, lain ampunnya kampung Tanggul, lain ya kalau lain kampung Handil, lain ampunnya dunia. Nah, itu Bang kehebatan orang yang bisa khusyuk itu di antaranya nang kayak itu ya kalau lah sembahyang. Apa aja dalam hadis Nabi itu hobi sembahyang Bang lah. Hobinya Sidin yang paling Sidin cintai di dalam dunia itu sembahyang. Apa aja hobi ba ilayya min dunyakum salas ya Sidin. Diberi cinta kepadaku ya Nabi ila dunyakum,
kepada dunianya ini kamu ya sidin 3 buting. Yang pertama at-tibu, yaitu bau haruman. Yang kedua an-nisa ya sidin, perempuan. Jadi Nabi itu cinta dengan bau harum. Yang kedua cinta dengan bibinian, istri itu maksudnya. Nah, yang ketiga wa ju'ila qurratu aini fis shalah. Nah, sepaling aku cinta daripada nang 2 buting ini yaitu sembahyang ya sidin. Jadi melebihi kecintaanku daripada bibinian, melebihi kecintaanku daripada bau harumnya sih. Di mana itu? Sekalinya di dalam sembahyang. Nah itu. Nah imbah itu pulang kita pikirkan di dalam sembahyang ini bukan pakai mata. Amun kita melihat sembahyang mana bungasnya sembahyang. Nah amun bibinian bolehlah amun kita pakai mata karena cantikkah bibinian itu ya kalau. Nah adapun masalah bau harum sama kayak itu juga. Bau harum ini kita pakai hidung. Nah adapun kita sembahyang bang pakai hidung lah kada. Hidung kada bisa melihat di dalam sembahyang. Hidung mencium pun kada ada bagusnya di dalam sembahyang. Nah, sampai dikisahkan pulang di dalam kitab bahwasanya sembahyang ini amun sudah Tuhan beri cinta, cintanya itu bukan mulai paca indra nang kelihatan ini, paca indra nang keenam. Apa itu? Hati sekalinya. Nah itu jadi hati. Jadi mun orang bujur-bujur cinta lawan Allah Ta'ala mestinya cinta dan dengan sembahyang. Karena sembahyang itu hatinya sudah bersih, hatinya sudah bagus di dalam sembahyang. Maangan-angan gennya seandai contoh sembahyang selesai dikerjanya, imbah itu kena pulang jaka parak-parak waktu gen hendak pulang sembahyang inya. Dikarenakan di waktu sembahyang itu pang kawa inya babekesa-kesa lawan Tuhan inya ta. Iya berkesah-kesah lawan Tuhan inya. Cuman itu pang mungkin karena kurangkah, entah karena kada tapi ingat lagi kah, atau entah karena kepenuhan pikiran lawan dunia kah, mungkin kayak itu jadi kada tapi ingat. Nah itu Nabi. Tapi insyaallah ingat pada pengubahan ini alim-alim di bidang itu ya Allah yalah biar. Insyaallah kuat-kuat aja di bidang masalah nangka kayak itu. Sembahyang pian, sembahyang apa? As-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu mi'rajnya orang nang beriman. Sembahyang itu berhadapnya orang nang beriman. Nah, ya kajar kisah guru tuh satu by satu kah? Orang by apa? One by one nah itu by one tak. Jadi inya Allah Ta'ala berhadap. Nah itu orang sembahyang tuh. Seakan-akannya nangka kayak itu. Mudah-mudahan padahal kalimat-kalimat di dalam sembahyang itu kan sudah menegaskan menyata sudah kayak contoh Allahu Akbar ya. Allah Maha Besar tuh sudah jaka bahasa tuh tinggal hati tuh mengatakan kalimat itu aja lagi yang diingatkan sampai membaca doa iftitah tuh Allahu Akbar kabira aja ya. Allahu Akbar kabira. Bermula Allah akbar kabira. Yang paling besar kabira, sangat besar. Walhamdulillahi katsira, dan segala puji yang sangat banyak. Subhanallah bukratan wa asila, maha suci Allah Ta'ala. Daripada ada nang ma'asali, ada nang ma'akhiri, itu kan bahasanya kayak itu. Nah tuh bahasa-bahasa nang jaka contoh, jaka dimasukkan ke dalam hati itu kadang mungkin bang hati itu lupa. Nah cuman kadang-kala itu bahasa tuh hilang karena pikirannya kebanyakan lawan dunia. Nah itu jaka lah mungkin kepikiran lawan dunia, jaka bahasa tuh mata, telinga ini sudah mabuk lawan dunia. Jadi hati itu kada kau dimainkan lagi, sudah hati itu baku sudahnya lawan akhiratnya itu Jepang. Itu aja. Itu jadi jaka hendak mengingat-ingat akan tu tengalih bang sedikit le, tapi insyaallah mudah-mudahan. Tapi kayak bubuhan begini insyaallah ingat mana bang, insyaallah ya. Kalau anak kayak contoh kawa angkat tangan, kawa mengucapkan itu, kawa membaca Fatihah, alhamdulillah anugerah Allah Taala tuh. Tolongnya Allah Taala tuh, padahal tuh inayah sidin tuh apa natlubul maunah. Kami meminta bantuannya pian itu, alhamdulillah dengan berkat bantuan sidin lalu kita bisa mengutarakan itu kesyukuran juga lagi. Nah, amunnya kita hendak bisa aja mengatakan syukur kita waktu sembahyang boleh jadi aja juga.
Yang penting mudah-mudahan kita gawi ya, pelan-pelan kita gawi. Kita ingatkan bagi gambatan, kita latih. Kayak contoh seandainya kita nih di awalnya aja ingat, di tengah-tengah kada ingat, nah kita sembahyang kurang sunnah, kita latih terus supaya seberataan kita sembahyang tuh kawa ingat lawan Tuhan. Nah itu Jepang kawa ingat ya, kalau kawa ingat. Kawa kita juga modelnya hendak melihat Tuhan di situ, modelnya tuh. Bukannya kita melihat Tuhan tuh langsung zatnya kada ya, kalau biar yang kita lihat tuh asarnya, bakasnya yang kita lihat. Yang kita lihat, kayak contoh alam semesta, dirinya kita bisa bacaan, kita bisa baca Fatihah, rukuk, nah itu tolongnya Allah Ta'ala di diri kita, itu yang kita ingatkan. Boleh jadi juga kayak itu kada apa-apa, boleh aja. Nah itu akan dunia, kebanyakan kasih di dalam hatinya akan dunia. Nah demikian kata Imam Ghazali pula di dalam kitab Ihya Ulumuddin, ia nukil, ia ambil daripada ulama dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yanzurullahu ila salati ma lam yahdurir rujulu fiha qalbahu ma'a badanihi. Telah bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi kita ya kalau ya. Ini pepadah Nabi kita, ujar Nabi kita, kada melihat Allah Ta'ala, kada memandang Allah Ta'ala dengan pandangan kasih sayang sidin kepada orang yang sembahyang, selama tiada menghadirkan oleh orang itu di dalam sembahyangnya akan hatinya kepada Allah Ta'ala serta badannya. Nah itu jelas saja nih. Jadi kada ada dapat macam-macam. Jaka hadiah tu kada ada hadiah bagi nak sembahyang. Kada bajar, kada khusyuk, kada hadir hadiran Allah Ta'ala. Nah itu hati ini nak kada hadir dan Allah Ta'ala. Nah pendapat Imam Ghazali, kenapa jadi kada hadir? Pikirannya fokus hanya untuk ke dunia. Nah itu Jepang, fokusnya ke sana sekalinya. Nah jakanya itu dihilangkan, itu jangan tapi dipikirkan, jangan tapi diusahai benar, jangan tapi itu insya Allah fokus saja sembahyang kena. Nah itu Jepang lah, itu insya Allah fokus saja. Nah itu pendapat Imam Ghazali itu. Kenapa jadi orang ini kadang mau khusyuk dalam sembahyang? Otaknya jurusnya ke dunia terus. Ada hakun tertinggal lawan kisah-kisah dunia nih. Entah itu pangkatkah hendak mencarinya, entah itu hartakah hendak berbanyak-banyaknya, macam-macam anggaran dunia tuh macam-macam. Nah itu tuh menurut pendapat Imam Ghazali. Dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallaita salatan fashalli salatan mauda' atau muda'." Lah ya. Muda'un li nafsihi, muda'un li hawa, muda'un li umrihi, sa'irun ila maulah. Artinya sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila engkau sembahyang akan satu sembahyang, maka engkau perbuat sembahyang yang sembahyang itu seakan-akan yang meninggalkan. Artinya sembahyang yang engkau tinggalkan akan dirinya engkau. Jadi sembahyang engkau jangan mengingatkan diri. Jangan diri nang diingatakan, apalagi orang dihiga diingatakan. Kadang-kadang kita kadusakin diri kita, orang dihigakin kita mengatakan benar. Orang begagaru dihiga, nah kita kepikiran non dihiga. Itu sembahyang kita tuh. Ada ini diri kita kan sudah dihilangkan ya, kalau apalagi orang. Jika bahasa contohnya tuh, kita ini sembarang jangan mikirkan diri, apalagi mikirkan orang. Nah itu bahasanya tuh. Dan yang kedua, jangan mikirkan hawa nafsu. Hawa nafsu jangan dipikirkan. Jika contoh hawa nafsu ini kelezatan dunia, syahwat dunia jangan kita pikirkan. Jika contoh makanan kah waktu sembahyang jangan dipikirkan. Jika contoh usaha kah waktu sembahyang jangan dipikirkan. Dan tempatnya juga kada bujur, ada pas tempatnya mun dalam sembahyang mun itu dipikirkan nih. Ada pas. Yakni pulang meninggalkan barang yang disukainya, meninggalkan bagi umurnya perkaranya, padahal lalu hadir hatinya itu kepada Tuhan. Amun sudah itu ditinggalkan, maksud sidin, insyaallah hadir hati kepada Allah Ta'ala. Nah itu
Ini jurusnya Imam Ghazali kayak itu ya. Apabila hendak hadir hati itu dalam sembahyang khusyuk orang tuh nah dalam sembahyang itu jurusnya. Itu jurusnya Imam Ghazali. Jangan mikirkan dunia, jangan terlalu mengutamakan dunia. Apabila diutamakan dunia, otomatis sembahyang pada bujur. Nah itu cetelah biar. Namun seandainya kita tuh kita rasa diri kita, mun kita masih belum bujur, kita kurangi dunianya kita kurangi. Jangan hakun ditambah-tambahi. Jangan hakun sakit kena menambahi. Apa aja Nabi Aish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Ayo silakan gawi dunia. Silahkan ya Nabi gawi dunia. Nah, apa aja fa innaka mayyitun, tapi ingat ya Nabi kita kaina ikam jadi mayat, kaina ikam mati. Amun ikam sudah mati, maulah dunia itu mau pati ikam. Kada lagi sudah batinggal dunia itu lawan ikam. Boleh jadi kena ikam jonang meninggalkan dunia. Bisa jadi kayak itu. Bisa jadi inya, bisa jadi dunia nang meninggalkan. Nah itu. Sampai apa aja wa'mal ma'syita fa innaka mujzibih. Silahkan gawi sesuka hatimu ya Nabi kita. Silahkan, tapi ingat gawian kita itu kena akan dibalas dengan apa yang kita gawi. Silahkan. Nah sekarang seandainya kita tahu sudah nang kayak itu, kita pulang nang mau usaha gawian kita supaya gawian kita tuh bujur. Tapi insya Allah bujuran bang, insya Allah bujur bubuhan biani insya Allah baik-baik ya. Kalau orang nang hadir atau di majelis ta'lim tu orang nang dipilih Allah Ta'ala, orang nang hendak Tuhan muliakan di waktu itu tuh Tuhan takdirkan memuliakan itu orang karena ini hadir dalam majelis ilmu. Sepaling abdul ibadat selain sembahyang majelis ilmu lah bian. Sepaling abdul sembahyang, sepaling abdul selain sembahyang ia majelis ilmu. Jadi banyak-banyak aja tah, banyak-banyak kita hadir ke majelis ilmu. Barangnya di mana kah? Nah di situ nanti dikisahkan ilmu Allah Taala. Seandainya dahulu tuh kita tahu dengan kisah ilmu yang dikisahkan tuh, tapi kita kurang ingat pulang kita dengan berkat hadirnya kita tuh di majelis ilmu. Yang seandainya pulang kita dahulunya tapi tak ada tahu dengan ilmu yang dikisahkan. Nah alhamdulillah berkat hadir tahu kita. Kan syukurnya alhamdulillah. Ilmu itu nur yang lawian. Al-ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Jelasnya ilmu itu cahaya. Jadi siapa orang yang banyak nurnya, banyak juga ilmunya. Banyak ilmunya. InsyaAllah. InsyaAllah. Nah sampai situ aja yang kelebihan. Kita mengambil berkah ini kitab. Mudah-mudahan dengan berkah kitab, dengan berkah hadisnya Rasulullah, dengan berkah Quran yang dibacakan di dalam ini kitab, mudah-mudahan selalu Allah Ta'ala pandang kita seberadaan dengan pandangan kasih dan sayang. Juga mudah-mudahan selalunya kita diampuni Allah Ta'ala zahir batin, terdahulu lagi terkemudian. Mudah-mudahan juga orang tua kita, jiran tetangga kita, keluarga kita dan juga seluruh muslimin wal muslimat mudahan diampuni seberadaan. Mudah-mudahan selamat kita seberadaan dunia wal akhirah. Mudah-mudahan juga kita nantinya apabila dimatikan lawan Allah Ta'ala matinya kita husnul khatimah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية والاستقامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا بالدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. اللهم صل على سيدنا